তিনি হিংকাই অষ্টমী পূজা হিংকাই norok jotono lamsugo অষ্টমী বেরাইনা bagoi puja beraina bagoi ready ongbai jaktai ko pink color dress kanui thangsine dress katal rok paijaya agi rok ni kwcham bai no kanjaya rok ta kisa waisa rok kanjak obo bai no thansinai hinui ready ongpaikha haino simple khai makeup sekap kwrui haino thangsinai taboi ko ongkholai beka ri rok kanmui stand bwsaibaika makeup rok makhaya emergency je yang yang thanang ke bo naisingmaya jat engka tabuk no kholai khai ko sokpaikha puja jaga oro hingkai traditional babi khai tangjak oro hingkai hachai habjak ang ko bullet club omkhai hingkai pura chini borok traditional khai tangjak hingkai borok rok kwbangma beralai tongo hingkai chwngbo ongkholai ka tai ko naithotok khai tophano taklai borok kom tamni jani buiyong khonai kom taklai hingkai borok borok thanai chwng joto norok no phunuk tongnai norok kisa choya kari nai tongdi joto norok no phunuk nachai tongnai bo borok ni mondir rok naithoka kisa sajadi norok comment khai. Borok orkestra chole boha o gan ba orkestra ya diba light berai nai lega nai kayang bo khai tabuk tai kesa hospital bu khai chung thang thangba kayang ni konai ge de pura obak jat pura borok rok khai busajak kwbangma naithok norok nugui manai naitongdi bo jagani best nangjaka comment khe sadi. Naidi oro saboni photo lagokjak Juben Guard ni photo lagokjak puran engko khaioi gauro kha bokhoro kocho puro boot phobo kai onek katal naimung nukha taklai kai onek jagao nainai norok no nai tongdi chekarui kai norok khe boro puja naikha kisa boro puja naikha comment khai sabai di tabuk khai ta kisa jaga thangna nai tongo chwng kai watui ni aramnaia puja nai ostomi ni din to puja watui kwrui ga nobomi dosomi watui mang nganai oro bo borok bangmani naigadi pura lama se sep kwrui jaga asake borok bango hingkai engko habui naigana hingkai tophano angkhai bisingo habui maya tamni hingkai ang problem wngjak hingkai aboni bagui baire tongtui no naio ang baire tongtongoi no video khaio photo rok khaimaya bumaya tamni hingkai habui mutai khulumui bo photo bujagui maya aboni bagui baire tongoi no nai tongo hingkai norok nai tongdi choya kwrui. Tabuk kata kaisa jagao naina thangnai ongkho kaurani photo kisa bujana busake photo rok buno misele jago dol rok malaya kebo ko kusurai rok kamani jaga
Kay boro na comment kay sabi din mo no. Di na tabo. Mai tongdi. Ay kisa jaga to lang thanai norong no. Boro ko ma to mo boro mamang ko sari kambe jam mamang. Kay जों kay aro ingko ta kay naina bagi ta thalai ko ta kisa goli bisingo obukai aro bo naithoka mutai jotono naithok mutai khai Tabo kay kisa sala na hina asuk lai kha mu tabo momo chana hinai 2 plate na ba kha salai sinai chabai kisa taisrap cha tongbai thalai sinai norok nai tongdi Nai turka sung ma habliya Nogo faishok bagata bukai kisa foundation rok go CC cream rok phulmani kisa skagana tamangkai foundation rok makeup rok khaiji ase daily phulma haya bahai na good night jotana